Hola mi gente, ¿qué tal? Un gusto saludarte nuevamente. Aquí tengo un problema en mi vehículo. Bueno, ahora me tocó a mí. En este caso, cuando se dio arranque en la mañana más que todo, bueno, estaba en carretera, ¿no? Y en la mañana sonó un ruido extraño. Y posteriormente en carretera ya se me perdió hasta el embrague, ¿no? Y ahora de nuevo lo voy a hacer funcionar para que veamos qué problema está teniendo este vehículo. Es un ruido que tiene cuando mayormente pisa embrague. Pienso que es el rodamiento desplazador del embrague, pero para ello vamos a hacerle notar. Por ahí a alguien le pasa lo mismo igual cuando pisa embrague, cuando está enganchando un cambio o cuando está en carretera tiene este ruido, ¿no? Tipo de ruido. A ver, vamos a dar arranque ahora y vamos a ver qué pasa. Se puso medio lento el arranque también, ¿no? Medio pesado, y al parecer es un rodamiento desplazador, el rodamiento desplazador que está con el problema. A ver, ahorita vamos a pisar el embrague. Aquí tenemos el embrague. Ahí empieza el ruido y se apaga, ¿no? Como se puede observar. Voy a volver a dar el arranque y empieza ahí, ¿no? Esa asperosidad, igual aunque no esté pisando embrague. Y ahora vuelta de nuevo, voy a pisar el embrague y vamos a escuchar. Bueno, ahora se ha callado. Ahí vuelve de nuevo, ¿no? Cuando empieza a sonar es como si se frenara el motor y se apaga, ¿no? Entonces vamos a destapar. Voy a tener que bajar la caja para verificar, pero con esto me está dando una pauta que podría ser el rodamiento desplazador. Bien, aquí ya lo hemos desmontado, el rodamiento desplazador. Como puede observar, este es el rodamiento, ¿no?, del Suzuki Escudo, el cual estaba teniendo problema que estaba en mal estado, estaba sonando fuerte en el momento de pisar el embrague. Y aquí lo vemos, esto ha pasado, se ha descogotado, ¿no? Y aquí está todo deteriorado, ¿no? El rodamiento, miren cómo está, de esa forma. Ya, entonces este problema ha ocasionado que pues cada que pisaba el embrague tenía un ruido al lado de la caja, ¿no?, de cambios, y esto provocaba que ya no entren los cambios, o bueno, que también roce esta parte con el diafragma de la prensa. Y bueno, también me lo ha dañado, ¿no?, la prensa de embrague, ¿no? Entonces ya como ya la pieza está desgastada, ¿no?, tiene un desgaste desigual donde asienta en el diafragma de la prensa, ¿no? Como se puede ver, esas uñetas que están con desgaste, y ya poner un rodamiento nuevo ya no va a sentar parejo y bueno, va a ocasionar que se vuelva a dañar el rodamiento desplazador. Para ello se tiene que reemplazar la pieza, la prensa, juntamente con el rodamiento desplazador, para que tengamos una garantía de funcionamiento o de trabajo en nuestro sistema de embrague, ¿no? Entonces ahí, como ven, ya se va a reemplazar prensa y el rodamiento desplazador, ¿no?, por causa del rodamiento dañado que me ha ocasionado. El problema, cuando ya sientan que hay un ruido al pisar el embrague, un pequeño zumbido o un chillido, entonces tomar en cuenta que se puede dañar el rodamiento desplazador, ¿no? Entonces, en este caso, antes de que se dañe la prensa, reemplazar, ¿no?, a tiempo, porque si no esto puede dañar la prensa de embrague, ¿no?, el cual, como la prensa de embrague, para que haga presión, asienta en esta parte, y bueno, como esto ya está dañado, este rodamiento lo va haciendo una fricción directa, y eso es lo que ocasiona que se gaste la prensa de embrague igual, ¿no?, de la misma forma. Reemplazarlo es lo más correcto para evitarse daños a otros componentes más. Y bueno, ya con esto pues podemos decir que la falla directamente era en el rodamiento desplazador. Y ahora
nos toca cambiarlo y bueno, ya ponerlo en funcionamiento, ¿no? No nos olvidemos que estas piezas no son eternas. Toda pieza tiene, ¿no?, un tiempo límite de uso. Siempre se recomienda, bueno, más que todo, verificar la prensa de todo lo que es el kit, el sistema de embrague, que viene a ser prensa, disco y rodamiento desplazador. Hacer un mantenimiento mínimamente, podría decirse, cada año, ¿no? Hacer una verificación del estado de funcionamiento, cómo se encuentran nuestras piezas de embrague, ¿no? Si en caso que sea uso diario el vehículo, pero si en caso que sea de uso casual, bueno, entonces cada 3 o cada 2 años hacer una verificación, ¿no? Pero en este caso, para no quedarse plantado en este, así como yo me he quedado, bueno, yo lo uso a diario, recorro varios kilómetros en carretera, entonces tendría que mínimamente hacerlo cada año, un mantenimiento, todo lo que es el kit de embrague, ¿no? Ya con esto pues podemos decir que ya hemos encontrado el problema y la falla del ruido que tenía mi vehículo. ¿El mismo, no? Sí. Como referencia.